sẹ, ẹ na wẹ ọ khẹke do miẹn owewe ọkpa ne ovbi Osa na. Baba Lamogo. Ee, wa ko. Baba Lamogo. Ikhuẹkhuẹ na tẹ. Ee. Lare na kpa. Iye wẹ wa je. Wa ko jọ, ivbi Obaseki. Baba. Wa ko jọ. De wa ma. Kọ Baba Lamogo. Ee, mẹ kọ. Kẹ khian. Kọ. La, bu wa ye. Ẹ baba, I rhie, ma rhie odugbo vbe odọ, ma ya ke ifinmwẹ, ma ya ke odọ dee, ma viọ iran vbe okhuo gbe ogha, I die owa. Vbe ẹdẹ nẹ? Vbe ẹna. Lahọ, ọ gha te ye mwẹ de wa sẹ a kha ẹdẹ na khuẹ. Wa ghi ya ru emwi ne uwa khian ru. Baba, akhuẹ a rre egbe. Akhuẹ a rre egbe, baba. Ma ma rherhe ye ovbi ẹdẹ nọ nii, a na miẹn wẹẹ uzọ ni fi ma mu, ọ na lẹ. Ah, gbẹgbẹ, wa, vbene wa bẹ uwa na, wa ya wa vi, wa la wa jẹjẹ. Wa ka kpa, wa ka kpa, wa ka kpa, wa ka kpa, wa ka kpa. Wa da hẹ wa. Ye ti ni uzọ mwẹ ya gbi. Emwi kemwi na sunu da wa vbe odọ, wa tuẹ rrie owa. Wa họn ẹmwẹ ne I guan na. Wa tu. Erriọ iran ye. Emọ na, erriọ iran wa, erriọ iran wa ye. Mẹ na nẹ deke. Kherhe gbe ye miẹn na. Ne ima hia fẹ ya die owa ya. Kherhe gbe ye miẹn na. Iyayi wẹ okpia ne ọ biẹlẹ ima. Uwẹn mẹ ne uwẹn mwẹ, ọ wẹ wa guan kan na. Ẹ ba mẹ I kevbe ruẹ wẹ okpia ni vbene ọ ya yin, ẹ yin họ vbene a miẹn wẹ ne ọ biẹlẹ ima. Ẹ yin vberriọ yeye. Wẹ ma ne ọ di mẹ sẹ vbọ, ne ọ di mẹ sẹ vbọ wẹ. Okpia ni ne ọ wa rre ẹdẹ egbe. Epa gha ma. Ọ do a wan yọn. Ọnii ọ wa da mwẹ vbọ, ọnii ọ sọnnọ mwẹ vbọ. Ọ wo wẹ ne ima dugbo. Ekiọfi, ugbo ni, ima ye. A ye, a dugbo ni. Ọ wẹ ne ima ye ugbo. Brother, emwi na fẹfẹ ne uwa wa ta sẹ, e ya wa la. Sokpan ọkpa nọ, uzo na ne ima ya mu vbe ifi na, a gha khian unu ghe wa rhie mẹ vbe uwu. Wa wẹ ne I tama ẹn. Ya, ọ wọ diọn. Ghẹ gu mwẹ khama wẹ, ikọbọ, I na inọ I kanmwa sẹ, u miẹn. Ha. U miẹn. Ọ gha rhunmwuda ọnii ọ ya wẹ lele mwẹ werriegbe a rrie owa. Gele wẹ yan na rhie igho mẹ wa zẹ na, I rrie owa, I rrie owa, I rrie owa. I na ikọbọ, u miẹn. U miẹn yeye. Ma rhe nuẹn, ma rhe nuẹn. Ẹso, ẹso. Ah! Wa yọ. Wa yọ. Ọna kpa sẹ ọwẹ nian. Eru. Rhunmwuda imẹ fi otọ wẹ gha gobọ ne egbe ma na ki ma ne ma na rhulẹ dee, rhunmwuda fi otọ. Mẹ te wẹ mwẹ ọvbehe nọ. Lobọ eva gu nuẹn, I ka te mwẹ na. Rhunmwuda fi otọ, ọnii wa ye udu vbe tifua. A i ru emwi vberriọ, my sister, a i ru emwi vberriọ nii. Ọ wọ tie, ọ wọ wẹ ne ọ dee. Ọ wọ wẹ ne ọ dee. Gie a rrie owa ba ọnọ, inigho a kha rrie ne irẹn vbọ. Wa rẹn, wa rre emwa. Ni khian na lele uwa wa zẹ na, ya lele uwa. Gie ẹmwẹ ke vbọ guẹ, tapa, tapa, tapa. Alabute o, wa ghi ma gha rrie. Alabute gha na yayi, ẹ a sẹsẹ bo. Ere mwẹ fu uwa ye. Ọ nẹ na, ẹ ladian. Emọ ma lọghọ. Ehe, brother o. Wa wẹ na de, na de, na de, ghe ifi gbuzo, ifi muzo, ifi muzo. Nene ifi, nene uzo ne ifi mu. Yabọ gunu ẹ. Maggi ọnii lele ma, ọ water wa lele ma kpa wa rre. Ẹ wa gha rinmwian mwẹ, lele mwẹ na, I ma ne uwẹ kpa rre owa, irẹn mwẹ na la ọ, ọ sẹ ne ọ lele uwẹ, te ka ghi a lele gha. Afuwa! Wa mudia khẹ mwẹ, I dee nian, I dee. Yare, la na kpa. Ẹmwẹ i lọghọ. Ah. Wa do mu imẹ ghẹ ria nena. Ah, ti ria nena ni wa mwẹ. Tie gbe ma kataba vbe owa nọ. Gbe ma kataba vbe owa. Ma kpa! Mudia, I dee. San ghe ivbi a. Wẹ ne fo, wẹ ne fo, wẹ a ni bia. Ọ gha mẹ. Wa ghi ma gha rrie. Afuwa kpa. Heu, ẹ gha dọlọ baba vbe owa. Heu, imẹ Joba, baba ta vbe owa, ọ ta vbe owa. Wẹ na vbe do, gbẹdẹkẹ ne ọ gha do. Heu, Afuwa kpa, enikaro. Eya wa sẹ kalokalo, iyo, Afuwa. Eni ma wẹ ne ima vbe do, ma ma rrie. Agha bute o, wa ghi ma gha rrie. Brother, brother, wa mu mwẹ do, mu mwẹ rrie owa. Eh? Mẹ kene ima lala wa na, mẹ wẹ te mẹ kene ima lala dian. Mẹ fẹ de fiẹ. U ma do owa. I ma rin. Kọtẹ ma wi jo. Afuwa, ne ta Afuwa rọ, Afuwa ọdẹ, a mu ima kpa rrie owa. Ọdẹ ya wa wi. Mẹ ya rrie owa ẹ. Eya wa sẹ kalokalo ni. Brother, ima vbe ghọrọ ye owa na. Brother, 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 wa mu mwẹ rrie owa. Wa mu mwẹ rrie owa. Wa mu mwẹ rrie owa. Ọdẹ ya, ikele emwi wa gba ẹ. Ya mu mwẹ rrie owa. Ọdẹ ya. Okay, brother, brother, gie iko, gie iko, gie iko wẹ. Gie gualọ odẹ na rrie owa, iye tie egbe. Eke na rrie na ma rẹn. La wo la. lahọ, egbe mwẹ, egbe mwẹ, lahọ, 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 lahọ. Wa do ẹe! Wẹ ma rẹn ne ugbẹdẹkẹ, ugbẹdẹkẹ ne ọvbokhan Ẹdo. Erha ima do tama ima, do tama ima, iyẹn ọ mu ima do ọna. Egbe ima ghẹ mu ima ọna. Wa gha bun te o, wa ghi ma gha rrie. Wa gha bun te gha na yayi, ẹ a sẹsẹ bo. Wa gha bun te o. Bọkhin, bọkhin. Bọkhin, bọkhin. Bọkhin, bọkhin na. I wa ke odugbo dee. I wa ke deba iran wa bẹghe iruẹ ha. Iran wa lele otọ lọlọlọlọ, iran wu. Enikaro! Uwẹ! Kẹkẹ nọ khin. Odugbo. Oya, oya, oya. Oya, oya, oya. Kẹkẹ nọ. Eko. Erriọ yo, erriọ wa nọ. Baba do tu mọ gbe na. Dọẹn ye, dọẹn mẹ gele ye, dọẹn mẹ, dọẹn, dọẹn, dọẹn. Gu mwẹ dọẹn. Yo. Yo. Mama. Erha Enogie, dọmọ baba. Ọ vbe sẹ diọn wa ghẹghẹ. Wa, igbe ni kpẹ. A wẹ ne uwẹ kẹ na dẹ vbe a tie na, ẹdẹ gbe. Deghẹ na na miẹn wẹ. Ọ kẹ mwẹ ya mu egbe ugbo nẹ. Ah. Ya wẹ tota vbe iba na, I ya danmwẹ ehe vbe a tie ẹre na. Ọ yẹ wọn. Evba gu ẹkhọn na. Esagiẹn ji ma re. Ghẹ. Mẹ tobọ mẹ, egbe ọmọmọ, ẹre mẹ ye vbe ike kpẹre. Erha mẹ, erriọ vbe nọ. Erha mẹ, ukhuọ yi ma re. Ọ yẹ wọn. Iyọ re nọ, baba. Lahọ, vbe ọ ya mwẹ gha idian. Enọ wẹ, ivbuẹ, ma vbe iran gba iziro ni nẹ wẹ, iran gha lele mwẹ gha rrie ugbo ẹdẹ nẹ, ya gu mwẹ kogi. I ghi zẹ khẹ vbe owa, u ma miẹn iran. Wẹ, I ma miẹn iran. Ẹi na wẹ ne I kpa wẹ ẹse iran. Iran rre owa. Uwẹ ẹse. Iran rre ọgbẹn te iran. Yọ na wan. Baba. Uwẹ vbe ya. Baba Lamogun. Wa gha ma Lamogun. Baba. Iran rre owa. Afuwa. Izogie. Wa la rre baba ti ma. Wa la rre ye. Baba. Afuwa. Kọ baba Lamogun. Emwa ọ ya mwẹ rre mwẹ ghẹ, ewu ọta na ta ye ota tie ọta ni. Wa te uwa lele mwẹ ye ugbo ẹre na, I ghi zẹ khẹ vbe owa, owa ma rre, ẹi na wẹ ne I kpa wẹ ẹse iran, vbe okhian ghi ye ẹe. Baba, ghẹ na khin. Na, ẹkẹn nọ. Na ẹkẹn nia. Ẹkẹn a ye miẹn ẹdẹ ẹkẹn a. Na, Ẹduzọla ni kherhe. Baba, ẹ na ẹdẹ ẹkẹn. Ẹdẹ ẹkẹn. O, ẹdẹ ẹkẹn, ukpo na ya miẹn ẹdẹ ẹkẹn sẹ. A ye miẹn nọ gbogbo ẹdẹ ẹkẹn a. Ẹ tie ma ya ghi ye ẹzẹ ye ugbo. Agbọn rre na, a ye miẹn nọ zẹ yọ. A ghi zẹ yọ. A ghi zẹ yọ. A ghi a khian. Baba, ma yo. Ena. Ọ wi mẹ jo, mẹ jo, baba. Ọ mwẹ emwi ne uwẹ wi dẹ ka na. Wa wu wa yo. Wa yo, vbọzẹ? Baba, ma ma sẹ ne ọ wu. Ma yo, ma ra. Wa ghi khama mwẹ wẹẹ, wa gha lele mwẹ gha rrie ugbo ya ke ogie na. Baba, mẹ yo. Oko mẹ. Wa yo, vbọzẹ ne uwa na yo? Wa yo. Imẹ, ya vbe ohan mwẹ le evba bọbọ te izọ ye uwa. Wẹ ne ima khian re vbe ugbo, vbe zẹ iwinna. A gha rre do obọ ye uwẹ mi la le evbare, ma mwẹ eke ne ima rrie, ma ra. Eh? Baba, deghẹ ọ nọ khama ọvbokhan wẹ ne ọ rhẹn nene evbare, a khu ma rriọ ma khian. Ọ gha na, mẹ yo. Baba, ne imẹ nọ vbe takpa. A gha te vbe a gha mu gbize, a deghẹ a ma na ghi mu. A gha nọ winna vbe rhie ebe gie ọmwa. Yeye. Mẹ yo. Wa yo, vbọzẹ? Mẹ yo. Ọma. Wa yo. Mẹ yo. Mẹ yo. Evba sa wẹ eva mẹ na khin na. Ugbẹn mwẹ iran i vbe kha wẹ iran yo. Ẹ ta gha rẹrẹ iran, ima rẹn emwi ne iran miẹn. Emọ, wa lahọ. Wa gha lele mwẹ yo, rhunmwuda I mu egbe ye ẹre nẹ. Wa yo. Mẹ yo. Subscribe to Otata TV. Hey guys, my name is Mode Happy. I'm a Nollywood actress. Please subscribe to Otata TV. Hello, I am Magatise Osamunyime Godwin. Ovbi Ẹdo kpataki, ẹ i khin. Subscribe to Otata TV. Subscribe to Otata TV.